Hezamara Kamuksara Bishini Bishngo Klainai Belfang Kamini Takhuk Daniel Deborma Laithangnai August Talni 17 tariko Imang Korowai Thwithangjak mani Aboni bagui nukhungo belaino sugya nglaijak bwsabo khoroknai zrai bini bihik saijung sabui manja ungjagui tongma jolaro YTF ni adong rok thangui je mansak chubai laikha takhuk thwithangjak Daniel Debormani khaksang panda thanani bagui aro manjakha West District YTF Organizing Secretary Adarsh Deborma District Vice President Obhijit Deborma Tek Guguni YTF ni adongrok Sini media person belanya hambai sentini belfang amsaya sokpajak kamakari bisi kamuksara bisi sini takhuk Daniel sini yutni bothi thamano yagulo bini bihik busa serai tongbayo tei belaino grinu khuni borok oboni bagai sing hat hanjake sini siklaro ha baksake sing je mansa bono tin chubana hini phaimani hingga hingke bongni busabuti rono ko nukhana bongni busabuti ni tui tei ubangma bongni solinani belaino crisis hingga hingke busaisi kri khangka bongni nukhungo belaino biriman nangjak oboni bagai singomo nanya bini busabuti rono tamo khlaiman hingga hingke sing pog rimai phana sing chesta khlainai oboni bagai sing abono je mansak khlainani bagai barjan hau hingga hingke sini o amsaino sini vice chairman tongo sini logio hingga hingke mahake lai thanai obo o je Daniel takhuk Daniel ne buta kaisa mega mass gathering ungfuru astobol mado accidentally bo thui thangsa oboni bagai o Moses Deborma sini takhuk hingga o mahake no tabo bini munai bini amphayung bobo mahake lai thangka sino yakare belaino kha dukho nango belaino wanama sincha kupal hamya furu borokni kubangma dongsongo hingga hingke sing omo haikeno bini lai thangnai sini takhuk Moses ni bini nukhungo sing omo haikeno suba laika bini busabutino porinani bagai sing kubangma samung khlaika poririka bihitna mo sing sakirika haipano sing tabu pogrimai aba sing chesta khlainai ngangge omo haikeno sini o amsaini lukuni borok tei o joto takhukte buksono norok bo khabak sake borno subana khlaidi belai kering nukhuni borok nini Anita Hindi bokaisa tiprasa bosini bukung bara bongni chugya somoyo sumborno logirina nango omo haikaise kusugote bo dofa kusugo kanani hingga sing kubangma borok kubangma kokso kiaba sing wansoka hingga belai ke kostum nango gabon bagai sini o joto takukte buksono norok jotono suba baidi jotono norok khabak sare naidi hingga ani kok saya thing samani orunang naraksin nini sinimu ani sinmang ang YTF ni West District Organizing Secretary YTF ni sabo to sai YTF ni sini district ni Vice President Obhijit Deborma District Secretary Amolendo Deborma ngangke te Jora Deborma sini Working President omangke sini Hezamara Simna Block ni ngangke amahai sini atas tongo sini YTF ni adong sini ata Bakti Deborma yang tongo sini Ruhel Deborma yang tongo sini Vice Chairman amahai kena semua tini